Aje, mate Karbi Jutang Asong pen pining an Karbi Riso Nimso Rong Aje, Taralangso Karbi People Hall along pado. Bangso Rong Aje pining an ningkan 50 kechok, mate Sertalin karcho. Bangso abaha aphan nelitum Langpher ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje pen nelitum kedamtang aningkan pusi pu nangpo, kedamtang aningkan December achiklo pensi nelitum dak rehearsal chengpon. Kadokave chepate abangphu nelitum non amat dak Tovar Amei along Honsere atum bang 105. So ateng pen, Tiri Amei pen pinkhat ateng pen chepate angkung tin seta nelitum chepatedun aje aphansi kachesik chedandun, jasemet pet pini Sugirung pen chenglok, karhi karje akan, lapen tiki kanghoi akekan, anparta lun barim, lapen suru pada kali, anparta acha kekan, lapen te mongoi alun tangho, uvi alun tangho, bosera kehir tangho, kadokave, lapen pathu parong rulong, ambi pathu, bathali ke-ap, thai ke-ap, kenglong dang pen kekat, lapen amri kachimung mate tangte century kachimung, lahai kadokave chepate angkung an sitame ke-endun aje aphan non nelitum chesik chedandun, nelitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council EM sir Madhuram Lekthe, abidi suri, mate alanglitum bidi sar tong pinkhat ateng, alanglitum kaiketa nelitum Langpher ahavar Jutang Karbi Asong along kaiketa narja bunthip, dak Tiri Amei along kedo, dak Langpher ahavar amei pen in charge akehai Bubun Tokbi, lapen te Tiri Amei along klem abangphu akehai Dhonsing Terang pen chenglok, dak Langpher angkang along nelitum Karbi akhei along jutang aphan kachinghon, lammet lamchong aphan kachinghon, chokamar atum anparta ladak kethe kere atum kadokave nanglitum jokjak kadokave cherap pen nelitum bangso Sertalin karcho, bangso Rong Aje along mesen me-et pen lapen kechengsi anong-e kelongdunji aphan laso kabor-i abang kadokave ta kachitu kacherap abang theparpik, lasi laso pen mathadamsi ilitum dak Langpher Karbi arat, mate jutang kachinghon, lammet kachinghon arat atum kabor-i pen la kechengsi anong-e, mate best team anong-e kevanji aphan kachesik dun, jasemet Honsere atum sitame kachepaduk adap pen aning sam an sitame bangso kachesik kachedang abangke thepik. Jasemet pet kan barim pulote karhi karje kekan. Bisar alam banjar kekan ta karhi karje kekan alongsi dolo, lapen Nimso Birung sitame lo. Sonthotsi tiki kanghoi, rit nong chingdi tangho, nengpum sokchot kekan tangho, ladak pen hacha kekan, lahai jasemet group item, mate ongdung pen kekan laso abangke dolo, ladak pen lun barim sitame kachesik dolo, jasemet bosera kehir tangho, mongoi alun tangho, lapen rongkim alun tangho, lahai sitame kachesik kachedang dolo, ladak pen toktang angdeng, elam thama tangho, hirjir ketok tangho, lahai kadokave sitame nelitum kachesik kachedang, mate arpu chipi ateng pen nelitum kam abang klembomlo, hala bisar alam toklang angdeng pulote dak nelitum Langpher along Karbi Lammet Amei Mukut Volongkom Aji Aro alanglitum ahin pensi jasemet nangcherapdunlo, la komatsi chepatedunji ma, labangso abangphu abangphi sitame kadokave kethik tangdun-etlo.